ndikuopa kujesa ndi akongiresi omwe. Tikumvana ite? Ndikuopa kujesa ndi DPP omwe. Ndikuopa kujesa ndi UTM omwe. Nankhumwa akuti mudziko muno mavuto ndi ambiri. Koma mavuto nso amene ndosiyanasiyana. Koma tili ndi vuto limene lili limodzi lofanana. Vuto limene li ndi la njala. Njala ndithu imahita wina aliyense. Komanso pakutero iwo akuyenera kuti ngati afuna kuthandiza kumbali okhuza ndi chakudya, akuti iwo sangathandize wachipani china yayi kupatula wachipani chawo wa PDP. Moti sanga amene sono pamene papa izizi akuyankhula pa nsonkhano onena kuti pamabwera anthu osiyanasiyana, pamabwera akongresiwo, a UTM, a DPP, achani. Pamene papa chifukwa apapa iyi ndi manifesto umakhala kugulisa mfundo zako. Ndiye ukayankhule zinthu zimene zili pa nsonkhano. Sikuti ndikuti anthu osewa amene amaganiza kuti mwina timve kufundo za uyu, mwina titha kumutsatira kumvotera, ana amazabwerera mbuyo mati chimunthu chizi nchentondo wanje. Zoona ulothandizo ukachita kunena pa public kuti sindifuna kuthandiza, sindifuna kudyesa auchena a DPP, sindifuna kudyesa UTM. Nankhumwa pafundo zapa zavutirapo ndithu chifukwa this is not right. I don't know kuti nimuganiza bwanji, koma fundo za Nankhumwazi muziona bwanji. Ayankhula kuti akuti sakufuna kudyesa wa DPP, sakufuna kudyesa, aliwo afuna zidyesa kaya anthu awo akuma areas achita kwairana kwawo. Guys, anyway guys, what do you think about that? Malawi cameras, like, share, subscribe and comment section. Kwambiri kuti mwatilandira ni manja awiri. Mwatilemekeza. Komanso pano pali atsogolera mipingo. Munatipempherera komanso ndakumana ndi azibusa ena mbali ya uko. Mwafika malo ano mwatilandira ndikuti zikomo kwambiri. Ulemu kwa inu administrative secretary Honorable Bese Chirambo, ulemu wanu. Honorable Margaret Mwase, National Director of Social Services, ulemu wanu. Regional Governor atu nchigawo chino chakumwera, mulandire ulemu wanu. Honorable Motifala ndi atsogolere onse ali John omwe muli pano, landirani ulemu wanu. A district governor atu ulemu wanu, ndi komiti yonse ya district mulandire ulemu wanu. A constituency governor omwe munaima pano, sinena zambiri, mulandire ulemu wanu. Kubaso komiti yonse ya constituency mulandire ulemu wanu. Ulemu ma area chairman, ma chairlady, ma directors a Chinyamata omwe muli pano, ulemu wanu. Ulemu winanso ndipeleke kwa Rastaman. Rasta ulandire ulemu. Ulemu mwachidule amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Zikomo. Muli bwanji? Tili bwino kaya iniyo bwana? Ineyo ndili bwino kwambiri. Zikomo. Ndimafuna ndiyambe ndikuthokoza. Kuthokoza wina aliyense wa inu payekha anthu akuluchenza chifukwa chobwera malo ano, chifukwa chopezeka malo ano. Malo ano simunapezeke mwangozi, ayi. Malo ano mwapezeka mutamva kuti Kondwani Nankhumwa waitana koma afuna kumane ni maeria.
kutanthauza kuti ambiri muli pano mwachoka kuma area. Luchenza constituency ndi constituency ya Nyuwani. Ndieno mu Nyuwani mwakemo ili ndi anthu oti azavote ochepa kwambiri okwana 8,000. Anthu azavote ku Luchenza kuno aliko 8,000. Pomweno ndikuti ndi ochepa chifukwa chonena kuti pali ma constituency ena akuluakulu. Komwe ngati tinali dzulo kumulanje Bale azavota 26,000. Kumulanje Southwest nali kuchindola azavota 28,000. Komano kunoko azavota anthu 8,000. Ndieno kuti tizapeza mavoti opezekerato kale okwana 6,000. Madera mwinamu amayi ndi abambo muli maili ambiri. Kwina kuli maili ya 300 osewo ndi maakwanisa. Kwina kuli maili ya 200 osewo ndi maakwanisa. Ndiye ikandivute kuijesa Luchenza ya maili ya 60. Nkhani ndio nena kuti tikafuna kuthandizana ifeyo strategy yathu ndio nena kuti tikafuna kuthandizana thandizo la ine siri tisingomwaza kumangomwaza yakapa training center kaya m'maskulu ayi. Ineyo ndikakhala kuti ndipereke kanthu ndizipereka kuma area. Nkhani kaya mukamba nkhani ya nsalu, nkhani ya matisheti, nkhani ya chakudya, sitiitanizana panopa kuti tiyeni ku ground tikapasane chakudya iya. Nkhani ikhala kuma area. Ndilo wa kuma area konko. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti ma area 6 ndi ma area am'manjamu. Constituency governor ndizikuuzani kuti lero tandibwereseni maili ya 10. Ine nyumbanga ilipo mpapa. Tandibwereseni maili ya 10 kumpanda kuti zacheze. Tizicheza komweko ndikuthana komweko. Koma kuti tipange za chigulugulu ndikuopa kujesa ndi akongiresi omwe. Tikumvana iti? Ndikuopa kujesa ndi a DPP omwe. Ndikuopa kujesa ndi a UTM omwe. Ngakhale mbanja ukafuna kugulira ana kabudula sumayamba ndi ompeza ya. Umayamba ndi wakoyo. Tikumvana iti? Ndimene tuzimakhalira nde ine ndi wa konkuno. Ine ndimakhala ku Luchenza konkuno. Tipanga china chilichonse choti tithandizane. Mwakamba mavuto osiyana-siyana ali pano. Komano ndisanapite ku mavuto ameneyo ndikuziwa kuti kuli mavuto amaenderwe kuno. Milatho inakokoloka. Pali milatho ingapo inakokoloka. Timamva chisoni kuti no Luchenza imweyi tinafika ngati pena pake timakhala kunyanja ndikumalokera bwato akuti tili mu Luchenza munomo. Bwato ndithu mu Luchenza muno. Ana akwakhayano malo moti apite ku skulu kunoko akumapita kuja kwa mendulo kutali. Nkhani yake akuti palibe bridge. Ndawauza alolo kuti ndi magrupu anzawo mande ndiyenda nawo tiyendere ma bridge amenewo ndikuthandizeni. Chifukwa sizona ya. Kunyanja kumangochi aoloke pabwato. Kusalima kunyanja aoloke pabwato. Kuluchenza so kuno kunyanja aoloke pabwato. Yeah.
zimenezozo ayi. Nkhani ina yomwe mwakamba yomwe ndi nkhani yachiziwikire. Mdziko muno muli mavuto ambiri ali na regional governor. Aliyense apa ali ndi mavuto ake osiyanasiyana. Yemwe mwakhala nayeyo vuto lake ndi lanu ndilosiyana. Komano pali vuto lofanana kwa wina aliyense pano. Imeneyo ndiye njala. Ndiye pankhani ya njalayi anthu ena njala ikabwera amaitengera masewera, nthawi ngati ino amaitengera kampeni njalayi. Anthu azibwera kuno, anthu akubwera kuno ambwere muzandivotere pa 16 September kuti tizakupasani chakudya. Ifeyo tikazalowa mboma tizakupasani chakudya. Ndero nena kuti ya akapezeka munthu ngati amene obwera kunena kuti muzativotere ife timapereka chakudya, mumuuze kuti mbuyanga takhala ndikayapa. Inuyo lero ndi January, ndiyeno tidikire mpaka September muzandipase chakudya. Ngati iyeyo ali munthu kuti atha kupereka chakudya, chakudyacho achipereke lero. Sizoona kuti tizinamizana chifukwa kuti ayi muzabwere pa 16 tizakupasani chakudya, sono kovotako tizikapita titafa. Munthu yemwe ali dolo pandale oziwa kusamalira anthu apereke chakudya lero. Ineso ngati ndili dolo pandale oziwa kusamalira anthu kuti muzandivotere ndipereke chakudya lero.